We're at Tung Kula Lake. It's in the Surin province. Come here and check it out. This is Fern's place. She'll serve food. She's the owner, and you can rent one of these bungalows. It's a nice little resort area where you can hang out for the day and take the kids, and we'll show you in the video the things you can do. Nice place. Come and visit. I want to first show that this is theirs out here because they have life jackets in here. Yeah. ได้มีคนมาเที่ยวมั่งจ้ะ Okay, with the advertisement for her. This is ใบเฟิร์นน้องใบเฟิร์นทู ร้านใบเฟิร์นนู่นน่ะ This ใบเฟิร์น สอง her And that's the phone number? yeah this phone number Okay. ร้านใบเฟิร์น this phone number อยู่ค่ะ this is Okay. in ทุ่งกุลา เลสาบทุ่งกุลา ทะเลสาบทุ่งกุลาทุ่งกุลาเล็กทุ่งกุลาเล็ก this restaurant ใบเฟิร์น and this the place to sit here Okay. She makes the food and provides it for the area here. ยังไม่ได้ปลูกแน่นเพราะว่าน้ำมันขึ้นลงลำบาก อั มัน น นี้ ขึ้น เขาคิดราคายังไงคะถ้านั่ง ถ้านั่งก็ทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีลูกค้าเนาะก็200-300 ต่อชั่วโมงเหรอคะหรือว่า ไม่ทั้งวัน ทั้งวัน ค่ะ 200 300 all day you can sit here Really? yeah she said Wow. a lot of ปกติชั่วโมงละ2แต่อย่างนี้ถ้าวันธรรมดาก็300 like a regular day just 300 baht all day All day. Wow. That's a good deal. That's only like $7 or $8. the business not good. Yeah, the business is bad right now. It's winter time. As you can see, there's nobody here. It's been really windy and cold lately, but today's nice. เที่ยวนี่เหรอคะ ไม่เคยค่ะนี่เพิ่ง นี่ มาครั้งแรก ค่ะนี่สระเด็กเขาเรียกงี้เลย โอเค this ร้านใบเฟิร์น number 2 เนี่ยขึ้นไปดูข้างบนเลยค่ะ they have the second เชิญค่ะมีข้างบนอีก This is a little swimming นี่เขา area. เรียกสระเด็ก this for the kids It's a cute little swimming area. It's got boards on the bottoms for the kids to swim for in. the kids Yeah, this is very safe. very safe How deep is this? นี่ About a meter? ลึกถึงเม็ดไหมคะหรือว่าครึ่ง ไม่ เม็ด ถึงแค่นี้หัวเข่า โอ้ สำหรับเด็ก just อะ the Oh. knee เนี่ยสำหรับเด็ก Yeah. ไง Yeah, About you half a have meter. phone นี่ number นี่ก็ too. แพรเลยจ้ะแพรเดียวกันเจ้าเดียวกัน the same จ้ะ the same owner เชิญด้านนี้ให้ขึ้นไปดูก่อนไปชมวิวว่า โอ้โหดีใจเนาะที่มีแฟนเป็นฝรั่งดีแล้วนะมาจากทางไหนนี่ อยู่สุรินทร์ค่ะแต่ว่า It's really ไม่ nice. ได้บอก ใหญ่บา Oh, right here is the ladder to go up. แม่นลองตะมือละ อันยม โปรโมทใจอมคลาวทะเล จานนี้ สาบ โปรโมทอ้อยนี่ จ้า So you go up the ladder here. เดี๋ยวเธอสรก You นะ can go up and sit on top ได้อมลูกบ้านตะ or โคโค get on the slide. I'm filming from the bottom looking up. สระพงตะเลิมบ่ตะเลิมเนอะสระสระตะเลิมบางปันไดสระปนปน We've ตัว got นี้ hammocks to lay on. ตะเลิมอ่ะ อ๋อน้าเหลิมที่แกเคยแต่งงานกับคนบ้านสระใช่ไหม จ้า จ้ะญาติกันนั่นแหละ เด้อขอบคุณเด้อ มีโนอิชาเตอร์ Really? family Really? จ้า บางปะโอนบางปะโอน นกกระเจ้าตะเลิม Okay, for a banana boat, it's 400 baht จ้าจ้า per round, and you make a round around the lake. แต่แรงธุระ And there's a phone number in the front up จ้ะ in front of it. I'm not sure exactly where, but you can rent, you can call them, and they'll come pick you up if you have a group of people that wants to ride on the banana. And they tow it around the lake with a ski-doo or something like that. ก็เลยจองมือเคย จ้าจ้า no stress Hopefully my drone
flight worked out today. I did a drone flight the other day that I forgot to hit the record, I think. Hopefully that was all that was wrong. So I guaranteed that I'd hit the record on it this time. So I miss your touch on my skin. I want you back, but I'm not your man. I see the trap caught in your eyes, losing my mind. I do it to myself. I don't know why. I don't know why. I do it to myself. I don't know why. I need you, I need you, I need you right now. I don't want forever, I just want you now. Every time I give my heart, you let it bleed out. I do it to myself, I don't know why. I don't know why. I do it to myself, I don't know why. I miss your touch on my skin. I want you back, but I'm not your man. I see the trap caught in your eyes. I do it to myself. I don't know why. I don't know why. I do it to myself. I don't know why. I do it to myself. I don't know why. you can order your food here. จ้ะ They'll either come to you to take the order, or you place the order with them. from Thung Kula Lake นะคะจาก from by Fern Restaurant ค่ะ you can come here food very good And they bring it out to you. And it's literally straight across from us right there is where the ramp goes out. So she has the three directly in front of the ramp. Nice spot. She has this one, that one. จ้ะจ้ะดูกัน Has the little pool, and then that one over yeah. there. How many of them have a little pool? มีเงินประมาณนี้มุ้ยเอา มวยที่ยาวเขาเล่นด้วยกันเนี่ยกำลังจะทำแต่เศรษฐกิจปีใหม่เวียนเต้นดูก่อนดูร้านเราปีใหม่ไม่มีลูกค้ามันหนาว คงภาษาอังกฤษเมียนพอมันน่ะ เมียนได้ขี้เนียสไร they have ขี้ the เนีย same We hope you enjoyed this content about Tung Kula Lake. If you did, please hit the like and subscribe. This is Bobby and Driver. Time to get going. We're out.